بحور الشعر وافرها جميل مفاعلة مفاعلة فعول مساء لا أيكاتونني أو ما أنا جبرو أيكودفو أمبيه ayeni fo aga hadisul qudisula aye jume fo neni auka ulame aku ale mauda fushide koso fanga ale kelempe dum batogwe ni bayirana ka fo filanga fo yamani masala koni yeni fo ambeye akuku ale koni ma edunda kika barake kugadi ale alama aleyida iga abatu doro mogo jolli koni tego famunya asyairul bambari ngonetaye sa'idu jabinetaye baroye wanetaye kasilameya nyefauye mufa'alatun mufa'alatun fa'ulu. Asyairul Bambari, le grand poète bambara international.